kemarin. Ya. Batuk mulu antum. Iya nih, tenggorokan gatal udah 2 hari. Jadi obatin lah kamu batuk. Tahu nggak antum obatnya? Iya nih, udah macam-macam obat, masih aja nih batuk. Salah antum, salah minum obat mungkin. Minum obatnya yang berkualitas dong, yang manjur. Nih, kadang-kadang nanti kadang-kadang. Udah coba dulu ya. A few moments later. Gimana bro? Udah enakan belum? Enakan sih. So, anjir lah. Orang anak aja kemarin minum langsung sembuh. Iya. Tur, ini Anda bawa ya? Boleh. Siap. Protuk, cara efektif redakan batuk.